Dicen que cuando Dios toca tu vida, no hace ruido, solo cambia algo por dentro. Lucía siempre rezaba antes de dormir, pero llevaba meses sintiendo que sus palabras chocaban contra el techo. No pedía milagros, solo paz. Una noche, mientras cuidaba a su abuelo enfermo, él le pidió que se acercara. Había estado en silencio todo el día, apenas respirando. Lucía pensó que estaba dormido, hasta que lo vio abrir los ojos. Pero no eran sus ojos cansados de siempre. Había una luz suave, cálida, como si alguien más lo mirara desde dentro. Con una voz casi susurrada, él dijo: «Él te ha escuchado». Lucía no entendió. El abuelo tomó su mano con una fuerza que no debería tener y le entregó un pequeño pañuelo, antiguo, bordado a mano. En la tela había una sola palabra, una palabra capaz de cambiarle la vida para siempre. Si quieres la siguiente parte donde te cuento qué decía el pañuelo, dímelo.